Kiban, ni nak kafir harus buat dua di. Apa kiban? Lagi yang apa yang nak kata? Sibuk sabe lah ini. Pane sibuk, nyan ka peugah peuleumah-peuleumah sibuk, sok-sok sibuk, supaya dari kalau lagak na aktivitas. Padahai talu. Dua lagi dua raka. Lôn lihat tu ka talu. Non pemerintah. Nyang peugah dia, dia kena peugah-peugah apa ibunya. Lôn cok péng aneuk yatim peugah lé arah duri lôn. Lôn peungeut gob, lôn proposal. Ilôn proposal, seulayeue jeuet, pokok seulayeue Damé Aceh, seulayeue terlibat GAM dalam politik praktis nyoe, hana pernah proposal begitu. Nyan lah, periksa. Okey. Okey, okey. Oleh nyan peugah lé kan, ran, péng kok jai pat péng, rumoh baru peugah proposal, ini péng. Ben ya tu, ben ya tu. Jadi ya. Ada tu. Bah meunan geude. Ureueng teuka meunan. Cuman nyoe lôn deungoe baru kan. Tapi hana rumpok dah. Jarang bincang-bincang luar situ tu. Kiban itu guna cap dari droen, guna ni calon-calon droen itu, guna senator. Oke. Oke, sistem lôn, lôn ureueng Aceh. Ureueng Aceh dumpeue na. Ilôn hana lé kusab bantai ulèe éh gob. Lôn keu droe ku éh. Alhamdulillah, ya Allah. DPRK ku éh. Hana payah DPRK. Ka, lôn DPRK ku éh. Ha? Aspirasi lôn cok keu rakyat bandum, lôn hana payah meuntri bayar. Lôn gaji sagai ngon kujak-jak. Alhamdulillah, ya Allah. Partai hana ada teuntèe lom, hana ada not, ada. Kayak mana? Berarti nyan doktor. Jadi meunan lah kira-kira. Yang jelas benda cara beri. Karena itu kalau dari 2007 lôn terlibat dalam politik nyoe, lagi Bang Andi jameun. Tapi lôn 2020, tadi thon ka. Atai kalon jawab nyan, hana neubôh ureueng, sangka hana ureueng satu. Ada sikit, sikit. Tanya ya, ha? Lagi garéh bak sarong peudeueng Saidina Umar teupat, hana belok BU. Na teuingat sejarah Saidina Umar? Ha? Ha, ingat darah Yahudi. Meunan lah kira-kira. Tapi kali nyoe, 2020, aduh, 2024. DPRA, DPRK. Aduh, dah awal DPRK ilèe. Karena lôn punya pendidikan sikula Indonesia nyan kan ikut hana secara formal kan. Memang pendidikan non formal ada lagi nyoe, lagi ada dua-dua kan buat pendidikan. Carong droen ngon lôn, bak kupeugah haba ngon droen diskusi. Jadi meron kan kupas bacut, atau lau lelo. Sama-sama ada tukar pikiran, pikiran. Pokoknya kali nyoe kok, kali nyoe kok, hai kili kok. Nak berakhir rupanya. Nah. Jeuet, hai, bak kamoe rakan malu droen. Nyoe kan ibarat baru 5 buleuen lah hidup di DPR. Mungkin watèe jih trép. Di dalam watèe 4 thon di dalam nyoe, ayo belajar kan? Belajar bangun relasi bukon kan? Jangan modal-modal kecut. Baik ngon bawah putéh pi. Kan sayang dulu. Mulai tim seh ngon bawah putéh sampai lheueh meunang tu. Keu rakyat hana tabi, keu droe rakyat na. Hana mungkin. Nyoe lôn DPR lagèe DPR bersama nanggap. Nyoe lôn DPR. Nan lagèe lôn Imran DPR. Tapi DPR bersama. Kenapa? Ilôn keuneuk lakèe bak gob. Nanti dah jeuet kupi bak gob, dah rukok lé gob kan. Iboh minyeuk Honda lé gob, macam meunan lah kira-kira. Memang dah jeuet tengok ke DPR kan bèk. Meusom. Ha? Terbuka ju. Ulôn meusti lagèe lôn guru. Betul-betul wakil rakyat. Oh, wakil rakyat. Yang namanya wakil rakyat kiban? Kita diamanahkan oleh rakyat, duek hinan. Sesuai dengan tupoksi.